Venezia binario 1. Ferma in tutte le stazioni eccetto 13º, San Pelagio, Tarcento, Alpe. Il treno numero 609 della Fondazione 17:45, Trieste, Carcere, Il treno storico 96609 della Fondazione Ferrovie dello Stato Italiane delle ore 17:45, proveniente da Carmine diretto a Venezia, è in arrivo al binario 4.